Ренат Абый, огромное спасибо. Каждый раз, когда вы приезжаете в Чувашию, в Чебоксары, это настоящий праздник для нашей дружбы, для нашего общения, для наших сердец. Мы считаем вас послом Чувашии, чувашской культуры в Татарстане. И в то же время для нас вы посол Татарстана, татарской культуры, татарской поэзии здесь, в Чувашии. Человек одновременно посол и Чувашии, и Татарстана. Ну здорово же! И я горжусь нашей дружбой, это для меня величайшее богатство. Я, раз мы вспомнили, думал прочитать или Мусы Джалиля, или перевод Рената Хариса, мой перевод, но все-таки, поскольку вспомнили великого поэта Державина, Гаврила Романовича, я должен опять-таки выразить благодарность Ренату Максумовичу за то, что именно благодаря, именно благодаря, ну, читаем до Тубай Тубай, я перевел, перевел Державина на чувашский язык. Дело было так. Очередное мероприятие в Татарстане, в Казани. И Ренат Максумович пригласил редактора журнала «Наш современник» Куняева, Станислава Куняева, меня, может быть, еще кого-то, к себе на дачу. Ну, это уже готовый музей, там все есть. И Ренат Абый говорит, я перевел оду Бог Державина на татарский язык. А я студент-филолог, конечно, я знал, знаю Державина, и эту оду знал, но мне настолько эта ода когда-то показалась тяжеловесной, сложной, и действительно очень сложной. И я позавидовал, как же, Ренат Харис, Юрий Семенович, помните, я приехал, говорю вам, вот Ренат Харис перевел Державина на татарский язык. Я не смогу. Я прочитал, не, не получится ни за что. А потом вот здесь что-то, чем я хуже Рената Хариса, а? Чем чуваш хуже татарина? И в итоге получился этот перевод. Я действительно горжусь этим и опять обязан вам, Ренат Максумович. Вы послушайте, какая поэзия. Державин, Бог. О ты, пространством бесконечный, живые в движении вещества, течением времени привечный, без лиц, в трех лицах божества, дух всюду сущий и единый, кому нет места и причины, кого никто постичь не мог, кто все собою наполняет, объемлет, зыждет, сохраняет, кого мы называем Бог. Измерить океан глубокий, сочесть пески, лучи планет, хотя и мог бы ум высокий, тебе числа и меры нет. Не могут духи просвященные от света твоего рожденные исследовать судеб твоих, лишь мысль к тебе взнести дерзает, в твоем величии исчезает, как вечности прошедший миг. Голворым Манӑн чӑвашла ҫакӑн пек пулчӗ, Турӑ. Эс уҫлӑх пек вӗҫӗ-хӗррисӗр, эс ӗмӗр чӗрӗ юхӑм пек, эс вӑхӑт иртнине сисмесӗр ҫиҫен виҫ сӑн пӗрлӗхӗпе, эс пур ҫӗрте те пур асамлӑх, сӑлтавсӑр-мӗнсӗр эс хӑватлӑ, эс вырнаҫмастӑн ӑссӑна, эс тӗнчене хӑвпа тултарнӑ, ӑна пуласлӑх эсӗ панӑ, пӗртен-пӗр Турӑ эс кӑна. Пулать тикӗс тӗпне анмашкӑн, хӗм сапакан пайӑркана виҫме пулать пит тӑрӑшсассӑн, виҫме май ҫук сана кӑна. Чи ӑслисем те пӗлеймеҫҫӗ, тӗпчеслисем те тӗпчеймеҫҫӗ сан шӑпуна, сан кун-ҫулна. Ҫапах та шухӑш ҫӗкленесшӗн, сан ҫӳллӗшне вӑл йӑлт пӗлесшӗн, ку шухӑш та самант кӑна. Ну а сейчас наш вечер, посвященный замечательному народному поэту Чувашии Валерию Тургаю, продолжает татарский ансамбль «Ялкын» из города Чебоксары. Встречайте! нам дарим этот сборник. Вот только-только и сказали, только-только и подарки. Давайте подарим. Ялкын ансамбль пултарулӑх ертӳҫи Гузель Федорова, баян калаканӗ Хайдар Какаев. Халӗ Кӗтне Комсомольски районӗнче ентешлӗх саламлать пирӗн чӑваш халӑх поэтне. Вӑл шанӑҫран тухман-ха. Вӑл вӗсене пӑхӑнтарать, вӑл вӗсене ташлаттарать. Вӗсем вӑл сӑванӗнчен иртеймеҫҫӗ, чӑн-чӑн халӑх поэчӗ. Ҫакӑнта сана, Валерий, кунта пиҫҫи те пур, пылакки. Эсӗ ҫемье ҫынни, нихҫан та айккинче унталла-кунталла пӑркаласа ҫӳреместӗн, ачусене хисеплетӗн, чӑн-чӑн ҫын тӑватӑн, армуталать. Юрать, чӑн-чӑн, ҫавӑн пек тутӑрах. Ольга Николаевна. Чӑваш, ҫакӑнта пуҫран ӳкчӗр, ҫакӑнта мӗне пур, сикмелле. Ҫӗмӗрле ҫапла. Ольга Николаевна, йышӑнсамӑр. Кӑна Ҫирӗп сывлӑх сунатӑп сире пурне те. Ҫемьере те ҫакна патӑм янтӗ. Ҫак сӑввине упрамалла. Раиса Сарби, алӑ ҫупатпӑр. Бульдозер пек ӗҫлет Туркай. Тӗлӗнтерет, ай-вай, кай-кай, ӑҫтан тухать ҫав тер вӑй-хал? Ҫырать те куҫарать кал-кал. Ӗлкӗрейместӗн вуласа мӗн тухнине. Шет унаса ҫӗн кӗнеке ҫине-ҫине чалт ҫеҫ хурать сӗтел ҫине. Ӗҫлет Туркай, маттур Туркай, пичетленме тупать вӑл май. Пуянлатать лип амбара, ыртӑслӑхсем пара-пара. Бульдозер пек ӗҫлет Туркай, улӑп пекех ӗҫлет Туркай, чӑн поэтла ӗҫлет Туркай, чӑн Туркайла ӗҫлет Туркай. Ӗҫле Туркай, маттур Туркай, ҫӳлтен ҫӳле ӑста эс кай. Сан хыҫҫӑн веҫех ыттисем хӑват илсе Туркайҫӑсем. Паян ҫырнӑ сӑвӑ, тепӗр сӑвӑ. Мана Туркай киле шӑнкӑравларӗ, манса ан кай терӗ. Эп ӑна каларӑм, хӑш-пӗр чухне ҫавӑн пек пулать, пӗр-пӗр уява хатӗрленеп кайма, уяв иртсе кайнӑ иккен. Ман Туркай уявӗнче юлас килмерӗ, ирхине тӑнӑ-тӑман шӑнкӑравла терӗм. Шӑнкӑравларӗ. Каларӗ, тутар сӑвӑҫисем Хариспа Корбан килет терӗҫ. Эп вара питӗ савӑнса тӳрех сӑвӑ ҫыртӑм. Туркай тусӗсем, тутар сӑвӑҫисене Хариспа Корбана. Вырӑссен ҫакӑн пек сӑмах пур. Скажи, кто твой друг, и я скажу, кто ты. Кала, кам сан тусу, вара эп калӑп, эс ко мне. Ҫапла куҫартӑм ӗнтӗ. Чаплӑ сӑвӑҫсем, Туркай тусӗсем. Ятлӑ сӑвӑҫсем, Туркай тусӗсем. Хӑватлӑ ҫынсем, Туркай тусӗсем, хӑюллӑ ҫынсем, Туркай тусӗсем, сӑваплӑ ҫынсем, Туркай тусӗсем, сӑпайлӑ ҫынсем, Туркай тусӗсем, яваплӑ ҫынсем, Туркай тусӗсем, ятуллӑ ҫынсем, Туркай тусӗсем, хӗвеллӗ чунсем, Туркай тусӗсем, хӗветлӗ чунсем, Туркай тусӗсем. Эппин, Туркай чаплӑ, ятлӑ, хӑватлӑ, хӑюллӑ, сӑваплӑ, сӑпайлӑ, яваплӑ, ятуллӑ, хӗвеллӗ, хӗветлӗ тата ытти-ытти те. Чӑн туслӑхшӑн ҫунаҫҫӗ Туркай тусӗсем, чӑвашсене саваҫҫӗ Туркай тусӗсем, чӑваш халӑх тусӗсем Туркай тусӗсем, санпа манӑн туссем, Туркай тусӗсем. Ҫапла пултӑр ӗмӗр-ӗмӗре, чӑн туслӑхшӑн ҫунтӑр кашни чӗре. Паян ҫырнӑ сӑвӑсем ҫак кӗнекене хамӑн юбилей ячӗпе кӑларнӑскере сана парнелетӗп. Ку штучный товар. Кашни ҫын аллине лекмест. Туркай ку кӗнекене ӑнланать пуль терӗм. Власть поэта продолжается и после его физической смерти, когда как власть правителя распространяется только во время правления. Ҫапла-и? Туркай ячӗ те, Сарпи ячӗ те ҫакӑнта ларакан Селиндер ячӗ те, Асамат ячӗ те, Карягина ячӗ те эпӗр леш тӗнчене куҫса кайсан та чӑваш халӑхӗшӗн паллӑ пулать. Пирӗн ятсем ӗҫлетпӗр, Туркай калашле пурӑнатпӑр-ха. Паян Туркая кунта чылай парне парнелерӗҫ. Мана питӗ килӗшсе кайрӗ шашлык тумалли хатӗрсем. Шашлыкне ҫинӗ хыҫҫӑн тутлӑ-тутлӑ чӑваш сӑрине ӗҫме эп тӗрӗсех иккен хаваслӑ сӑра куркисем илсе килтӗм. Тӳрех Юрий Семенович кунта килнӗ хушӑра Сарпине хуравласа ҫырнӑ сӑвӑ. Ӗҫ лаши. Ӗҫ лаши пулса ҫуралтӑм, ӗҫ лаши пулсах вилеп, кунӗпе канса курмастӑп, кивӗ улӑм эп ҫиеп, мана пӗртте кантармаҫҫӗ, эп илтместӗп ыр сӑмах, ҫавнашкал тӑйман телейӗм, телей вайлӑ хамах, ӗҫлеме эп юрататӑп, Эп канатӑп ӗҫлесе, ӗҫ лашин те пӗр тесессӗн, канмаллах-ҫке ӗшенсен. Ман килмест кӳрентерессӗм, пӗртте хамӑн хуҫана. Ман шанас килет ҫапах та, вӑл шеллет кӑштах мана. Тен, ӑна хӑйне те йывӑр, тен, вӑл хӑй те ӗҫ лаши, тен, ӑна эп ӳпкелетӗп, чун кӳтсессӗн ытлашши. Хӑй те ӗҫ лаши пулсассӑн, ма вӑл ӑнланмасть мана? Ман мӗнле пурӑнмалла тет кивӗ улӑмпа кӑна. Ман ҫиес килмест-и сӗлӗ, тивӗҫ ҫук-и ман канма, е ик ӗмӗр пурӑнать-и, ҫук-и кӑмӑл ман савма? Кӳршӗри ҫап-ҫамрӑк ӑйӑр ман ҫинчен илмест куҫне, хам та вӑрттӑн пӑхкалатӑп хушӑран е кун енне. Ман килмест те ӗмӗртессӗм, хамӑн пӗчӗк тихана, ман килмест те ӳстерессӗм, юратса савса ӑна. Ик турта, телейӗм манӑн, ик турта, кун-ҫулӑм ман. Ӗҫлеме мана ҫуратнӑ, ыр курмашкӑн ҫуратман. Чим-ха, чим, хуҫам тухать-мӗн, хам пӗлеттӗн хальхинче сӗрӗпе мана вӑл сӑйлӗ вырӑскер тӑраниччен шанчӑка ҫухатам мар-ха, усам мар-ха пуҫӑма, вӑйӑм пур-ха ӗҫлемешкӗн, пур-ха кӑмӑл пурӑнма. Юрий пӗр самант кӑна. Пирӗн Андрей васкать. Музыка залана туса кӑлартӑр-ха. Унӑн концерт пуҫланать. Юрий Юрьевич, каҫартӑр-ха. Сире итлеме сӗнетпӗр. Эс мана кӑштах та шеллеместӗн. Андрей Осипов пырать. Эс мана кӑштах та шеллеместӗн. Эп вара сана усал туман. Нимӗн те туймастӑн, эс сисместӗн. Сан пики хаҫатра эп курман. Эп пит хӳхӗм мар, паллах, пӗлетӗп. Юмахри мӑнаҫлӑх мар. Темӗн-ҫке мана эс тӗлленетӗн. Каҫхине тупсассӑн куҫӑма. Тулаймарӑм ҫӑлтару, тулаймарӑм мӑшӑру. Темӗн-ҫке мана эс тӗлленетӗн. Каҫсерен тухсассӑн куҫӑма. Тулаймарӑм сан ҫӑлтару, тулаймарӑм сан мӑшӑру. Темӗн-ҫке мана эс тӗлленетӗн. Каҫсерен тухсассӑн куҫӑма. Тивӗҫре кама сана савмастӑн, Ҫырнатӑр ырри мана мӗне. Пур пире килет ан тӑвассам, Эс тӗлленет ҫут самантсене. Эс ҫӳхе мар паллах пӗлетӗн, Юмахри мӑнаҫлӑ паттӑрла. Сердце мана эс тӗлленетӗн, Каҫсерен курсассам куҫӑма. Тулаймарӑм. Александр Аркадьевич, ывӑлунта хӑвӑн пекех маттур, саламлатпӑр. Тавах сӑмахшӑн. Его музыка — это сын. Малай. Пӗррехинче хисеплӗ юлташсем, Ӗпхӳрен таврӑнатпӑр. Чӑваш ҫыравҫисем. Ун ҫын, юрӑҫсем те пур ҫав хушӑра. Таҫта Хусан патне ҫывхарса пынӑ-ҫемӗн калаҫу пуҫланчӗ. Ӑҫтан тухса кайнӑ-ши Туркай сӑмах? Мӗне пӗлтерет вӑл? Пӗри калать, Туркай вӑл тет, шӑпчӑк тет. Тепри калать, саркайӑк тет. Тепри калать, ҫерҫи май тесе калаҫҫӗ ӑна тет, тутарӑн пӗр диалектӗнче тет. Ҫавӑнта вара хӗрсе кайрӗ пирӗн калаҫу, хӑшӗ-пӗрисем хирӗҫме тытӑнчӗҫ. Юрать, ҫул ҫинче ҫавӑнта ларать пӗр пысӑк магазин. Кам выляса илчӗ, кам выляса ячӗ, ҫавӑн тухмалла та магазина кӗрсе туянмалла кӗленче. Илчӗҫ хайхискерсем. Пирӗн калаҫу малалла Хусантан иртсе кайнӑ хыҫҫӑн каллех хӗрсе кайрӗ. Шутларӑмӑр, шутларӑмӑр та хирӗҫмелли ҫук пирӗн тӑвансем терӗмӗр. Туркай пултарулӑхӗнче, Туркай талантӗнче кӑйкӑр сасси те, шӑпчӑк сасси те, саркайӑк юрри те, ҫерҫи кӗвви те пурте пур иккен терӗмӗр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та Туркай таланчӗн регистрӗ питӗ пысӑк, анлӑ, тем тӗрлӗ сасӑ та пур унта. Юрий Семенович, шапа сасси кӑна ҫук. Вӑл кирлӗ. Вӑл кирлӗ. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ҫапла вара хӑйӗн литературӑри ҫав Ӗпхӗве кайса килнӗ хыҫҫӑнхи мӗн пур пултарулӑхӗпе те пирӗн Валерий Владимирович туллин ҫирӗплетсе пачӗ. Вӑл ҫав тери нумай сасӑллӑ, нумай кӗвӗллӗ, нумай тытӑмлӑ поэт, талантлӑ поэт, пире калама ҫук кирлӗ поэт. Ҫавӑнпа та паян тухса калаҫакансем те, паян сӑмах илме ӗлкӗрейменнисем те, ытти ҫӗрте пурӑнакансем те, кунта килейменнисем те пурте ҫавӑнпа питӗ килӗшеҫҫӗ. Валерий Владимирович, сана эпир мӗнпур вулакансен ячӗпе, мӗн пӗрлешлекенсен ячӗпе, мӗнпур ҫыравҫӑсен, сӑвӑҫсен ячӗпе ырлӑх сунатпӑр, сывлӑх сунатпӑр. Парнесем паратпӑр Ҫементерпе Раиса Максимовна та хӑйсен парнине парасшӑн, кунта килме эп сана ыйтасшӑн. Ольга Николаевна, куратӑп, Ольга Николаевна, эпир сана ялан редакцийӗнче пӗрлешкен чухне тен тав туса ӗлкӗреймерӗмӗр пулмалла, унта питӗ лайӑх туслӑ ӗҫлерӗмӗр, кӑмӑллӑ ӗҫлерӗмӗр пӗрле. Унта вӑл университет хыҫҫӑн пычӗ ҫамрӑк хӗрача, пӗр редакцие кӗтӗм тет. Илесшӗн мар тет, эсӗ качча кайнӑ, кӗҫех сан пӗчӗк ача ҫуралать, декрета каймалла пулать, пин коллекцин каймалла пулать тесе калаҫ тет пӗр редакцире. Тепринче коллег ҫав юрра юрлаҫ тет тепӗр редакцийӗнче. Семенер патне пытӑм та тет, вӑл ӗнтӗ грантран хӑрамарӗ, нимрен те шикленмерӗ, мана илетпӗр тесе тӳрех татӑклӑн каларӗ тет. Ҫав ҫапах пулни, апла пулсан питӗ лайӑх. Тавтапуҫ, тавтапуҫ Ольга Николаевна. Хӑвӑрӑн ӗҫӗрте эсир питӗ талантлӑ ҫын пулнине, ҫыракан ҫын пулнине туллин ҫирӗплетсе патӑр, паян та ҫав шая ҫирӗппӗн тытса пыратӑр. Вара Ренат Максимович, когда я 6 мая звоню к тебе по поводу дня рождения, сказал, при первой же встрече вручу свою книгу, куда вошли твои три поэмы «Седлание коня», «Мулану» и «След на спи». Вот и сюда прошу пройти. До этого я, можно пару строф прочту на чувашском языке из поэмы «Мулану». Не возражаешь? Пожалуйста. Ага. Пару слов. Кам курнӑ-ши мулланура ӑна вӗлернӗ самантра? Тӑхлан, вӗрен, кинжал аври, хӗҫ тытнӑ вӑр-хурах алли, мӗнле тӗсерӗ-ши тӗнче ӑна хӑяв самантӗнче? Хуравӗ ҫук. Анчах туять чӗре, ыр вӑй тытса тӑрать ҫӗре. Апла эс вилӗм улталаннӑ, ху карнӑ тенӗрех ҫакланнӑ. Ан шырӑр тек муланура, ун чунӗ пурӑнать манра. Можем взять именно только такой замечательный поэт, как каковым является наш Ренат Максимович, и может только так заявить, беря на себя такую ответственность и быть настоящим заместителем своего родного татарского народа. Только, только такой замечательный поэт и переводчик, как Семендер, может так перевести. Переводи дальше. Так это еще есть персонально для Рената Максимовича. Вместе будем работать, вместе будем жить. А другой пакет для Рафиса Курбана. Мухтав Тукая. Спасибо. Малалла чӑваш композиторӗсем, чӑваш художникӗсем Эпир Валерӑпа, Валерий Зинчилеместӗн пулӗ, Чӑваш патшалӑх университетӗнче 5 ҫул пӗрле вӗрентӗмӗр. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсен конкурсӗнче ҫӗнтерсе пӗрле Кувшинка текен писательсен кану ҫуртӗнче те пӗрле каннӑччӗ, вӗреннӗччӗ Семинар каннӑ темелле мар, тепӗр вӗреннӗ. Валера вӗреннӗ чухнех пирӗнтен чи хастарри пулнӑ. Пӗррехинче ӑна пирӗн ушкӑн старости Альбина Фомина Валера сӑмсуна пур ҫӗре те ан чик-ха, терӗ те. Валера вара пирӗн ҫине пӑхрӗ те не в жизни, да всего есть дело, терӗ. Ҫавӑнтанпах Валера санӑн хастарлӑ пур, паянхи кун та ҫавӑн пекех питӗ пысӑк, унтан та пысӑкрах пек туйӑнать. Унтан та туйӑнать ҫеҫ мар, чӑннипех те пысӑкрах. Эп тӗп хуларан катара пурӑнатӑп пулин те, сан пирки эпӗ яланах пӗлсе тӑратӑп, вуласа тӑратӑп, итлетӗп. Санӑн хастарлӑху нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Ҫемйипе шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнса ача-пӑчасемпе, мӑнуксемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр, пӗр-пӗрне перекетлӗр. Эпӗ Ольӑна та тахҫанах пӗлетӗп, пӗрле вӗреннӗ эпир. Ҫавӑнпа сирӗн кил-йышра ҫавра сӗтел хушшине ларса хӑвӑрӑн хурӑнташсемпе, тӑвансемпе, юлташсемпе пӗрле ларса чей ӗҫме сӑмавар. Николай Григорьевич Григорьев, профессор, медицина наукисен докторӗ, Ҫеҫпӗл преми лауреачӗ. У вас сегодня очень большой праздник, радостный и счастливый день. Я чувствую, что вы счастливы и радуетесь. Вместе с вами радуемся мы и ваши друзья. Большой праздник вам. Вы были всегда патриотом Чувашии. Чуваши представляли достойно во многих регионах Поволжья, Республики, Республика Поволжья, Россия, на российских съездах читали свои стихи, свои произведения, рассказывали о чувашском народе, рассказывали об Андриане Григорьевиче и других героях чувашского народа. Вы возвышали авторитет чувашского народа, и народ чуваш с вами гордится. Вы настоящий патриот, патриот чувашского народа. Когда трудно возникает в республике, вы всегда идете на передовой линии. Когда разрушилась великая страна Советский Союз, возникли проблемы и в нашей республике, вы взялись за то, чтобы обратить внимание правительства, наше правительство на эти острейшие проблемы, которые надо было немедленно решать. И свои, ваши слова, по всей вероятности, до правительства не доходили. И ты вынужден был организовать голодовку у Дома правительства. Это надо иметь мужество, силы, а такое смутное время. Я помню эти дни, мы сидели там, конечно, был совсем молодым, юным, худощавым, худощавым, но очень таким боевым, боевым и духовно неподавленным человеком. Возникали вопросы Совета управления нашей республики. Она начала разрушаться, распадаться, сформироваться многие. И ты эту проблему взял на себя, организовал свой, то есть принимал самое активное участие в организации Союза профессиональных писателей Чувашской Республики и возглавлял его в течение 9 лет. И успешно. Вас признавали во многих республиках по Волжье, вас приглашали, вы там выступали, представляли писателей Чувашии, ваши стихи. Они слушали с таким большим вниманием, вниманием и были влюблены в ваши стихи. Да ладно, И, и когда вопрос возник, значит, распал комсомол, распал, значит, государственной премии имени Сеспеля, Сеспеля, вы тоже взяли на себя этот важный, очень важный вопрос, организовали фонд Сеспеля, сохранили имя Сеспеля фонда, сохранили премии имени Сеспеля, Сеспеля. Большое вам спасибо. Вас чувашский народ любит, особенно ваши стихи, когда вы сами читаете, читаете. А вы пишете много, и вы очень сильно распространяете всё. Много переводите много стихей и радуете народ чувашского. Праздничный день. Подумал, думаю, особо вас ничем не порадую. Решил написать книжку о вашей жизни и деятельности. Оказалась книжка первая. И сюда включил отзывы и высказывания многих народных поэтов Татарии, Башкирского, Дагестана, Чувашии, Чувашии. Здесь они написали о вас, о вашей деятельности с такой любовью, с таким уважением. И я вам подарю, потому что я лучше говорить не могу, а там вот, вот сидит Ренат Харит, сидит, значит, Юрий Семенович. И есть тут стихи Светлана Матовна и Раис. Большое спасибо с праздником. Марина Корягина, поэт, телеведущий, Чӑваш Республикин искусство товарищества деятелӗ. Валерий Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен пӗрлӗхӗ, пуҫлӑхӗ килеймерӗшӗн пулин тухса каймалла пулчӗ Каҫал ене кирлӗ вӑл мана хӑйӗн ҫумне ыйтрӗ, ҫавӑнпа правлени килмен саламламарӗ тесе ан шутла. Эпир, паллах, ӗнтӗ апрель 17-мӗшӗнчех сана хӗрӳллӗн саламланӑ, ҫак куна кӗтнӗ. Эп ӗнтӗ хамран аслисене малтан сӑмах парас терӗм. Кӗскен кӑна Поэзи сӑмахӗ чи ҫивӗч сӑмах, чи вирлӗ сӑмах, чи хӑватлӑ сӑмах. Йывӑҫ хӑйӗн ӗмӗрӗнче мӗн тӳснине кайран ӑна кассан ҫав шалти ункӑсем тӑрӑх пӗлеҫҫӗ пулсассӑн Халӑх хӑйӗн кун-ҫулӗнче мӗнле йывӑрлӑхсене, тертсене тӳссе ирттернине сӑвӑсем урлӑ хаклама пулать. Пуринчен ытла, пуринчен ҫивӗччӗн. Мӗнле тапхӑрта мӗн тӳссе пурӑннӑ ҫав халӑхӑн чунӗ? Паян сана тем каласа та мухтас килет, мухтаҫҫӗ те. Анчах чи пысӑк хуҫаран пысӑкрах сӑмах. Никам та калаймӗ. Эп те калама хӑтланса пӑхас ҫук. Ҫав пысӑк хуҫа вӑл вӑхӑт. Паян эпир хамӑр вӑхӑтшӑн яваплӑ. Ку пирӗн вӑхӑт. Эп хама ҫав таранччен телейлӗ тесе шутлатӑп, суйлама ирӗкӗм ҫук пулин те, шӑп ҫакӑн пек ҫынсемпе юнашар, вӗсен куҫӗнчен пӑхса, вӗсен куҫӗнчен хыпса илсе ҫунма май пуррисен. Тавах пурришӗн, эпир пурришӗн ӗҫлеме пултарнишӗн, пӗр пулма пӗлнишӗн, пӗр пулса, пӗр шухӑшпа малалла талпӑнайсан кӑна эпир халӑх пек ыранлӑха ҫивӗч куҫпа пӑхма пултаратпӑр. Тепӗр сӑмах каласа хӑварам. Паянхи ҫыравҫӑсенчен ман ҫакна ыйтас килет. Ҫыравҫӑ, чӑваш ҫыравҫи, санӑн ҫемйӳнте миҫе вулакан пур? тесе. Кам валли ҫыран эс чи малтан? Кама юрӑхлӑ ҫыран эс? Ҫавӑн пирки шухӑша кайсассӑн Валерин ӑна темле айӑплама сӑлтав тупсан та айӑплаймастпӑр. Унӑн илемлипе ҫилпийӗ тӑван чӗлхепе ашшӗн сӑвви хайлавӗсене ҫеҫ мар, пирӗнне те вулама пултараҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл пирӗн чи пысӑк ӗҫ, чи пысӑк яваплӑх. Енчен те эпир вулакана хамӑр ҫитӗнтерместпӗр пулсан, паян ҫыракансем кам валли ҫыратпӑр, кама шанатпӑр, кам пире ҫуратса парӗ ҫав вулакана. Саламлатӑп сана, Валерий. Ак кунта, ҫак курупкара, Фляжка тесе ҫырнӑ черккисем те пур. Анчах та мӗн ӗҫмеллине ҫырма эп те сӗнместӗп. Ӑна эс яланхи пек хупа ху хуҫаскер, мӗн ярса ӗҫес килет, ҫавна ярса ӗҫ. Николай Георгиевич Казаков, председатель Союза композиторов, заслуженный деятель искусств России, лауреат Государственной премии России. Ырӑ кун пурне те паян чӑнах та питӗ савӑнӑҫлӑ кун. Уйрӑмах эп питӗ савӑнтӑм. Вот манпа юнашар Шибаев текен ача ларчӗ. Тӗлӗнмелле талантлӑ ман шутпа. Вӑл санӑн эс куҫарнӑ Малпек тетрадӗнчен вуланипе мана чӑнах та тӗлӗнмелле савӑнтарчӗ. Ҫавӑн пек чӑваш ачисем пур пулсан, эппин чӑвашӑн пуласлӑхӗ вӑйлӑ, чӑваш пуласлӑхӗ пур тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пек ачасем малалла аталанччӑр тесе эс, Валерий, питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ тесе шутлап. Мӗншӗн тесен вот ҫӗнӗ чӑваш музыкин пуҫламӑшӗнче эсӗ пӗрремӗш тӑнӑ унта. Эпӗ астӑвап 30 ҫул каялла санпа калаҫаттӑмӑрччӗ мӗнле пирӗн чӑваш ачисене чӑваш клубӗсенче чӑваш кӗввипе ташлаттарас тесе. Халӗ пӗрне манса кайнӑ, анчах та ун чухне калаттӑмӑрччӗ вокалпа инструмент ансамблӗсем тесе, вӗсем чӑвашла пӗр юрӑ та юрламастчӗҫ. Халь пире вӑл тӗлӗнмелле пек туйӑнать. Эпир ҫӳреттӗмӗрччӗ, мӗнле юрламастӑр чӑвашла тесе. Вара пирӗн санпа ҫырнӑ «Каҫарсам» юрӑран вӗсем ташлама пуҫларӗҫ. Халь пӗр клуб та ҫук чӑвашла юрламанни. Тата тепӗр япала каласа хӑварас килет, эп шутларӑм та, сан вот мӗнле уйрӑмлӑх тесе, эп сана нихҫан та курман ал уснине. Вот алӑ усни вӑл пысӑк ҫылӑх шутланать. Уныние тетпӗр, да? Грех, уныние. Вот сан уныние эп курман хамӑн пурнӑҫра. Ҫавӑнпа эс маншӑн тӗслӗх пулса тӑран, малалла та ҫавӑн пек ӗҫлемелле пултӑр. Добрый день, дорогие друзья. Валерий – это мой, мой очень близкий друг. Мы дружим с ним Если не вру, наверное, 35 лет. Познакомились, когда он молодой поэт, совсем молодой, на съезде Урсапрофа. Сидит молодой парень передо мной, возмущается. Да я тоже не по себе был. Выступает хор, одет в чувашском одежде, поют только по-русски. Я не спрашиваю, я говорю, слушай, они по-чувашски кто-то знает, могут петь? Он говорит, я тоже удивляюсь, слушай, одет в чувашский костюм, красивый костюм у тебя, я любовался как художник. А поют по-русски. Так и по-чувашски не пели. Мы вышли на улице, гуляли по ночной Чебоксару. Допоздна гуляли. А так подружились, что эта дружба, наверное, такой же дружба, как моего армянского народа, чувашским народом. Дружба. Когда он побывает у меня в мастерской, читает стихи Сильвака Путикяна, Георгия Мина, Полюжа Сильвака. Он прямо вот мне подарил стихи Полюжа Сильвака. Знаешь, мне как приятно. Понимаешь, Валера не только великий сын чувашского народа, но и человек мира. Он признанный поэт нашей государства, российского государства. Я очень горжусь, что у меня есть такой друг, который предан своему родному чувашскому народу. Поэтому тут сказано вчера про его маму, да, конечно, дороже, дороже мамы ничего нет. Я вот хочу эту картину подарить в память его маму. Картина называется «Уяв». На чувашском, на родном чувашском языке написано. Козьма Прутков калашле необъятного не объять. Пурне те сӑмах парас килет, пурне те. Анчах та каҫарӑр ыттине иккӗмӗш пайӗнче. Мӗншӗн тесессӗн аван мар, аван мар пулать. Ага, тархасшӑн. Полковник, ФСБ полковникӗ Валерий, Валерий, Валерий Павлович Кошкин, поэт, питӗ пысӑк, питӗ талантлӑ поэт. Я очень тронут подарком Григоряна. Самый щедрый из армян – это Миша Григорян. Чӑвашла пирӗн вырӑс ачисем кӑштах хумханнипе такӑнса калаҫрӗҫ. Ҫавӑнпа та ӑна вырӑсла куҫармалла кунта кӑштах. Кунта тутар поэчӗсем, чӑвашла пӗлмен вырӑс ҫыннисем пулнине кура сире ҫав куҫарупа паллаштарасшӑн. Народному поэту Чувашии Валерий Тургаю 55. Ему и дети хлопают в ладоши. Ведь столько радости, любви в стихах. Среди коллег целителей есть тоже. Все ж чаще женщины вздыхают. Ах, его стихи читают с интересом, звучат и песни на его слова. К тому же сочиняет даже пьесы. Нам что сказать еще в час торжества? Рожден в деревне Починок Нели, его родным считает наш народ. За рубежом уже познать успели, и говорят, чувашский патриот. Как Сеспель, пишет прямо и правдиво, всех приглашает в дружный хоровод. Ему близки китайские мотивы, журчание кавказских горных вод, Тукай, Джалиль, Харис его устами заговорили дружно чавашла. Как вспоминает наш Олег Мустаев, Мустай Карим ырланӑччӗ ҫапла. Он перевел Марийского Колумба, Гамзатова, Кешокова, других Кайсын Кулиевым запели клумбы. Цветов так много, сердцу дорогих, Здоровья, счастья и добра желают Здесь Афанасьев, Семендер, Сорби. По крупному успехе отмечают не в каждый день. Сегодня потерпи, есть звания, награды и медали. Поздравили глава и госсовет. Без их поддержки проживешь едва ли, И в творчестве оставишь добрый след. Как здорово, что подарила муза перед Отечеством нелегкий груз. Из нескольких писательских союзов семейный крепче с Ольгой их союз. Коль рядышком она, то сердце тает. Так за любовь признателен он ей, а критиков врагами не считает и верит в искренность своих друзей. Не спит поэт, когда стреляют пушки. На честь и мужество проходит тест. Живут в народе Лермонтов и Пушкин. В аду горят Мартынов и Дантес. За дерзость не ругайте же, другая. Не лезьте в состояние души. Пускай у вас богаче жизнь, другая. А что создали сами вы в тиши? Хотите, Чехова возьмите в руки. Переведен не весь пустай Карим. И только если выдержите муки, то сможете издать Шулаяшим. Трепещет птицы в токолом полете, И льются трели, как чары, тры. Пусть восхищенно снова скажет кто-то, Эх, саза панова тури, Как жаворонок радует в зените. Есть Божий дар, не просто юбиляр. Друзья мои, друг друга берегите. Тургай России штучный экземпляр. Хӑвӑн сӑввусем шкул кӗнекисенче пӑхма пултаракан презентаци. Апла пулсан пӗрремӗш унта, апла пулсан шкулта пиллӗкмӗшпе улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш классенчи кӗнекесенче. Иккӗмӗш малалла. Все, малалла. Виҫҫӗмӗш Вулакансем ҫук терӗҫ. Вулакансем пур, Валерий Туркая. Чӑваш пӗлчӗ. Программӑра пур, кивӗ программӑра. Халь Валерий Туркай малаллахи программӑсенче мӗнле произведенисем Пиллӗкмӗш класс малалла. Улттӑмӗш класс малалла. Айккала, ҫӗннине сӑвӑ малалла. Паян вуланӑ пулсассӑн сӑвӑсем малалла. Акӑ йывӑр ҫын пулма, ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех малалла. Чӑваш тупи паян пулчӗ туслӑх кӗпер шкул библиотеки ярӑмра Габдулла Тукайӑн материалӗсене куҫарнӑ эсӗ. Ҫак кӗнекере пӗтӗмӗшле вӑл тутар литературине паллӑ тунӑ. Ҫавӑнпа та сӑвӑсем ҫырма, кӗнекесем ҫырма, хут туссем пулма нумай туссем вӗсене килнӗ. Анчах та чӑваш шкулӗнче чӑваш ачисем анчах мар сӑввуна вулаҫҫӗ, калавна вулаҫҫӗ. Вырӑс шкулӗнче та хӗр лицей ачисем те вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш класра санӑн пултарулӑхна тӗпчеҫҫӗ, вулаҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ. Станьяла, Виталий Петрович Станьяла сӑмах памасассӑн ҫакӑнта мана арӑм паян киле кӗртмест. кӗртмест. Станьял пирӗншӗн Оля Кайриков, Улька, Улька Эльмин, вот шел пулин те, пирӗншӗн, пирӗн ӑрушӑн калама ҫук нумай тунӑ. Станьял пире хамра хамӑр хисеплеме вӗрентнӗ. Станьял пире чӑваш тӗнчине уҫма пулӑшнӑ. Станьял пире илсе ҫӳренӗ Тутарстан тӑрӑх Украинӑна илсе кайнӑ вӑл пире. Е пӗлместӗп, мӗнле тав тумалла Виталий Петрович сана. Анчах та вот аку ӗҫе туса ҫак кӗнекесене кӑларса вӑл сана тав туниех пуль тетӗп. Кӗтсе илӗр, ман вӗренекенӗм Станьял Виталий Петрович. Ун пек чаплӑ сӑмахсем хӑватлӑ уяв класне пӗлнӗ пулсан пахча пӗтӗм чечексене тытса килеттӗм. Ку Валерий, паллах, сирӗн килйыш уявӗ, анчах та вӑл чӑваш поэзийӗн кӑна мар, тӑван халӑхӑн, халӑх шухӑшлавӗн, талпӑнӑвӗн хак памалли сехечӗ тесе шутлатӑп. Кунта питӗ лайӑх сӑмахсем пулчӗҫ. Марина Перегина аван каларӗ. Но Ренат Харис, он всегда на уровне мирового мышления беседует с чувашами. И на этот раз. Но он назвал тебя только заместителем народа. Он хотел сказать, что ты предводитель народа и долгое время. Это на самом деле есть так. Его слушают, за ним идут, а те, кто не идет, и даже на юбилей сюда, на праздники не идет. У предводителя всегда есть сопротивление, противостояние. Великих слов о великом поэте много сказано, но я вчера прочитал на сайте одной журналистки, что чувашской литературы нет и до сих пор нет. Если действительно, это от Белинского, если по масштабам мировым, то а что остается? Остается совсем немного. Хоть и мы говорим, что у нас мир знает, но мир знает штучных экземпляров только. Ничего не поделаешь. Очень хорошо сказать, штучный экземпляр, ты нужен, ты есть. У юбилей свой праздник, ну, свой жанр. Тут ничего не делаешь. Но хотелось бы, чтобы и на таких серьезных, веселых праздниках все-таки говорили о судьбе народа, все-таки этот момент тоже дал бы импульс. 1400 экземпляров школьной газеты «Анж». Молодежная газета около 10 тысяч. Я это несколько раз говорю, это о многом это говорит. О многом говорит. Марина Павловна хорошо сказала, что кто будет читать, для кого пишет, что останется. Ну как человек ты сейчас велик, а поэзия ведет ценится со временем. Когда ты сам читаешь, когда сам ведешь, вообще воспринимается, ну не знаю, кого еще так воспринимается. Но ценность поэзии, как ум, как чувство, как история народа останется через некоторое время только. Сразу восхваливать, сразу дифирамные эти самые эпитеты говорить, это все равно рановато. Время такое, как пушкинское, как берлинского времени. Медали, ордена святого Иоанна, святого Станислава, святого еще кого-то Владимира. Их много. На шее, на набедреннике, на спине и спереди. На у Лермонтова нет, у Пушкина нет, у Белинского нет. Когда Белинский умер, хоронили 20 человек, Некрасов, Панаев и несколько человек. Хоронили в болоте в Ленинграде. Но в то же время Тургенев, хоть и не сторонник Белинского, просил хоронить его рядом с Белинским. Гончаров, которого и хвалил и ругал, защитил Белинского после смерти. Хороший, кстати. Так что вот, когда я слушал, сидел, радовался, я думал, вот, почему-то думал о других вещах. Я устали, наверное, тем не менее. Но теперь рост еще предстоит. Читал Кучинкинский мальчик Джалиля, как летит. А у тебя голубь что делает? Хлопает по дороге в городе, сидит, глядит в глаза прохожий. Ну, вспоминая то, что он тоже летал. Это не твой характер, не образ твой. Ты как Беркут, как не знаю еще кто там. Как стриж. И такие герои не просят подаяния, как голуби. Они как лебеди или на смерть идут ради народа. Или если уж сбили одно крыло, то дадут сбить и другое крыло ради великого дела. Ну, халӗ Езелер панипе пӗтӗмлетӳ тӑватӑп, ыттине малалла тӑсатпӑр иккӗмӗш пайӗнче. Вот удивительное совпадение. Вот как будто чувствовал, что Ренат Максумович здесь вспомнит Евтушенко. Я принес с собой сборник Евтушенко. Наверное, не каждый писатель берет на свой творческий вечер сборник другого поэта, допустим, в частности Евтушенко. Казалось бы, зачем? Это что, интуитивно? А просто несколько дней тому назад начал по новой читать этот сборник Евтушенко, которого я всегда любил и люблю. И вот мне запомнилась его фраза «Не важно, есть ли у тебя преследователи, Важно то, есть ли у тебя последователи. Как здорово сказано. Не важно, есть ли у тебя преследователи, а важно, есть ли у тебя последователи. И вот здесь опять я специально взял сейчас, ну, это знаменитое его стихотворение, но это всех поэтов, настоящих поэтов, мне кажется, касается, в том числе и меня. Я только несколько строк прочту. Стихотворение называется, называется «Пролог». «Я разный, я натруженный и праздный, я целя и нецелесообразный, я весь несовместимый, неудобный, застенчивый и наглый, злой и добрый. Я так люблю, чтоб все перемежалось, и столько всякого во мне перемешалось, от запада и до востока, от зависти и до восторга. Я знаю, вы мне скажете, где цельность? О, в этом всем огромная есть ценность. Я вам необходим. Я доверху завален, как сеном молодым, машина грузовая. Лечу сквозь голоса, сквозь ветки свет и щебет, и бабочки в глаза, и сено прет сквозь щели. Да здравствует движение и жаркость, и жадность, жадность, торжествующая жадность и так далее, и так далее. Евтушенко, Евгений Евтушенко. А что касается того, что будет скоро, будет скоро китайская поэзия на чувашском. Любовь и душу. Классики китайской поэзии, восьмой век. Это удивительная поэзия, это очень близко и к татарскому, и к чувашскому. Что-то вот мы все-таки генетически, мы чувствуем, что мы оттуда. Вот кӑтартатӑп сире Любовь и Дуфу. Культура министерстви ман шутпа туянма укҫа пухать. Да. А вӗҫлес тетӗп ҫак сӑмахсемпе. Поэт поэту кунак тени пур, питӗ вӑйлӑ каланӑ. Вот Кайсын Кулиев. Я вот халь вырӑсла калаҫатӑп, Ренат абый пӗтӗмпех ӑнлантӑр тесе. Горжусь, что кроме всего прочего, что вот пишу, перевожу, еще делаю что-то. В частности, вот по моей инициативе в Чебоксарах установлена мемориальная доска Кайсына Кулиева, или Кайсыну Кулиеву, как точнее по-русски, а? Кайсыну Кулиеву. Это удивительно, вот, давайте откровенно, вот зачем мне лично вот это нужно было бы, но ведь из этих акций, из таких дел и состоит общественно-культурная жизнь, дружба народов. И это был уникальный вечер. Лев Пантелеймонович прекрасно помнит, да? Приехали гости из Балкарии, из Татарстана приехали. И это же, это же, как выступил Ренат Харис, вы помните, это все зафиксировано, это есть. В фильме Касым Кулиев очень мечтал посетить Чебоксары, это зафиксировано, но не смог он приехать, не, не смог приехать. Ну, какие слова? Это декларация всех поэтов, мне кажется, мира. Кайсын Кулиев. Я против жестокости, шовинизма и истребления людей. Поэзия рождена из света и добра. Злоба и вражда не способны, не способны создать ее. И, следовательно, поэзия не может служить им. Поэзия должна быть понятна людям, должна давать им моральную поддержку, мужество, надежду и учить их добру. Поэзия должна быть естественна и легка на восприятие, как, например, стихи Роберта Бернса и Сергея Есенина. Сверкающая словесная акробатика не, приводит, не производит на меня впечатления. Поэзия – самая прекрасная часть культуры человечества. И, подобно музыке, она одно из его высших достижений и бесценных сокровищ. Я верю в человека, поэтому я и пишу. Кайсын Кулиев. Тавах, тепӗр хут калатӑп, кунӗ уява йӗркеленӗ мухтанма мар, кӑкӑр ҫапса ах, мӗнле маттур, ах, мӗнле ӗҫчен, ах, мӗнле пултаруллӑ. Ун валли йӗркелемен. Эсир кунта пурсӑр та мана витӗр куратӑр. Кӑна чӑнах та ку уява йӗркеленӗ кирлӗрен. Чӑнах та тепӗр чухне питӗ чун ыратать тӑван литературӑшӑн, тӑван сӑмахшӑн, тӑван поэзишӗн урӑхла пулма та пултараймасть. Писательсен организацийӗнче халь Константин Геннадьевич тӑрӑшма пуҫларӗ, ҫаплах йӗрке тӑваймастпӑр. Кашни чӑваш хӑй патша. Пӗр союз пулмасӑр пирӗн литература йӗркеллӗ аталанма пултараймасть вӑл. Ӗҫлемелли питӗ нумай. Ман шутпа вот ҫакӑн пек паянхи пек уявсем вӗсем чунсем пӗрлешсе тӳпере пӗрле ҫӗкленни шӑпах вот ҫамрӑксене кирлӗ. Чӑваш ачисене кирлӗ. Вот куртӑр ведь, харама каймасть, Ренат абый, не пропадает наш труд, не пропадает. Я когда переводил при вашей духовной поддержке Мусю Джалили, допустим, я не думал, что когда-нибудь услышу, чтобы мальчик, чувашский мальчик будет вот так читать Джалили на чувашском языке. И, извините, в моем переводе не думал, а вон как оказывается все непросто. Как оказывается важно переводить Тукая. Ренат абый как-то сказал, когда ваш президент, тогда президент Николай Васильевич, Михаил Васильевич Игнатьев подарил сборник Тукая на чувашском языке, это было, когда вот Михаил Васильевич только начал работать, это, говорит, было по значимости намного больше, чем какие-то там общения партий политических, там общение делегаций, потому что через этот сборник мы доказали, еще раз доказали, что мы, современный чувашский народ, очень любим и уважаем великий татарский народ, его культуру, его гениев. Разве не так? И поэтому чем больше живу, тем больше убеждаюсь, что труд писателя, труд, труд поэта, как и художника, композитора, это действительно, прежде всего, огромная ответственность. Чи малтан яваплӑх. Кайран наградӑсем е ссылкӑна яраҫҫӗ, каторгӑна яраҫҫӗ, е дуэле чӗнеҫҫӗ. Вӑл кайран, ҫапах та чи малтан вӑл яваплӑх. Истори умӗнче яваплӑх, уйрӑм чӑваш чӗппи, чӑваш ачи умӗнче яваплӑх, хӑвӑн умӗнче, Турӑ умӗнче. Вот кунта отец Алексей ларать, вӑл тӗлӗнмелле ӑста тӑнӑ ҫын. Вот вӑл кӗлтӑвать кунта маншӑн. Я всегда говорю, моя вера, допустим, православная, она не может мне мешать уважать татарина, человека мусульманской веры. И наоборот, и так далее, и так далее. Наоборот, вера в Бога, она должна сближать людей. Ҫапла шутлатӑп. Тавах сире. Ывӑнтӑр та пуль, каҫарӑр. Ӑнлантӑм, ӑнлантӑм. Ее отец, ее отец вместе с другими спас Новочебоксарск и наш регион от химического отравления. На химзаводе, в 1974 году случился страшный пожар, когда шестиметровые бетонные стены плавились фактически. Если бы не мужество ее отца и других пожарников, все Поволжье попало бы под химическое заражение. Я пришла поздравить сегодня от имени отца вас. Мишель Александровна? 89. Отцу 89 лет. Ага. Я не поэт, я всего лишь читатель, поэтому отрывок из песни песней любимого своего поэта Зиновьи Душковой. Думаю, для вас оно будет тоже приятно. Нагроможденье из стихов построит храм тебе любовь. Прими сей дар нерукотворный, несовершенный, но просторный, где места хватит всем певцам, тебе несущим слез бальзам. Переплавляя горечь строки, огнем насыщенные, вроде врачей-целители восходят к стопам твоим. Они находят строкою светлую те души, что в ранах тяжких и потуже стянув стерильные бинты, перекрывают все пути распространения болезней, и раны, стянутые в песню души, тотчас же обратятся, зарубцевавшиеся в сердце. Весьма страданием полезно для понимания того, кто болен духом. Пронесло над бездной мрака чью-то душу с твоею помощью. К тому же она другую повела во след, дав белые крыла надежды, веры и любви. Преобразится целый мир, когда больные припадут к строке небесной, жадно пьют они нектар души поэта. Пусть исцеляются отпета их боль и скорбь, обречена их доля горькая, слышна уже мелодия вселенной, сердец зашедших в песнопенье. Они пронзают все миры строкой волшебной любви. Прими, владычица вселенной, Олимп и строф нагроможденный. Ну, паллах, особая благодарность Ренату Максимовичу Харису. Вот много можно говорить о дружбе, правильные слова, но вот один такой визит, когда вот он так необходим, допустим, сегодня мне лично, это уже выше всего. Ренат Максимович, храни вас Господь. Я думаю, ваше 75-летие, хотя вам всего 17, мы тоже отметим высоко, торжественно. Я был свидетелем вашего триумфа, когда мы отмечали Юрий Семенович помнит, мы вместе поехали, когда отмечали 60-летие и 70-летие. И мы, конечно же, с вами. Вы же сами чувствуете, как мудрейший человек, как вас встречает чувашская публика. Это Ну и пархатарлӑ ҫын пулса эп паян тавтӑвашӑн ҫакӑнта арӑма. Мӗн чухлӗ хӗрарӑм, хӗрарӑм, хӗрарӑм. Анчах та ман арӑм пӗрре ҫеҫ, вӑл Ольга Тургай. Эп пӗлместӗп, мӗнле пулатчӗ-ши ман пурнӑҫ. Ҫавӑн чухне, виҫҫӗмӗш курс студенчӗ чухне, пӗрремӗш курсра вӗренекен Егорова Ольӑна курман пулсан, унпа общежити умӗнче тӗл пулман пулсан, пӗлместӗп, мӗнле пулаттӑмччӗ. Чуваши говорят, тот, кто хвалит коня, полудурак, а тот, кто хвалит жену, тот полный дурак. Лашине мухтакан ҫурма ухмах, арӑмне мухтакан тӑр ухмах. Но я сегодня готов быть полным дураком и в квадрате, и даже больше, но я сегодня здесь просто должен сказать слова благодарности этой великой женщине. Она действительно великая чувашка и великая женщина. Когда вы... Ну, Тавах, пурне те каласа пӗтерейместпӗр, ыттине чей ӗҫне, ӗҫнӗ чухне калаҫӑпӑр. Тархасшӑн тепре тӗл пуличчен пурӑнатпӑр-ха. Антонина Васильевнана ҫак выставкӑшӑн уйрӑмах пысӑк тав. Ҫеҫпӗл музейӗ шанчӑклӑ алӑра. Тавтапуҫ, тепре тӗл пуличчен.